ka-2026 no-2027 yeBetway Premiership. Kanti-ke kule season ke sizoyibheka yonke ke imidlalo edlala ke kwiBetway Premiership, ikakhulukazi ke imidlalo ye-Kaizer Chiefs, ye-Mamelodi Sundowns kanye ke nemidlalo ke ye-Orlando Pirates. Ngicela ukuthi ke ungifollowe, usubscribe ukuze ke sixoxe ke indaba ke kule season ze-Orlando Pirates, eze-Mamelodi Sundowns kanye ke neze-Kaizer Chiefs. Kanti ke enye into ke futhi engizoyisho ukuthi ke sophinde futhi sibheke ke before umdlalo udlala, siphinde futhi ke sixoxe nangomdlalo ke noma ke usuphelile, sikhulume ke new signings, sikhulume ngabadlali abahambayo, konke nje lokho ke sizobheka ke kule season ke lena ke ka-2026 ke no-2027. Kanti ke eminye imidlalo ke ngizoya ke kuyona ke inkundleni ke eminye imidlalo ke engizoyikhetha ke ngokuhamba kwesikhathi. Okwamanje ke masiqala ke kule season ke ngikubingelele ke kwi-2026 2027 ke ngizoqala ke ngikhulume ke ngomdlalo ke lo we-Toyota Cup, siqeda ke kubona ke we-Kaizer Chiefs kanye ke ne-Scotland, lapho ke amakhosi khona ke anqobe khona ke ngo-1-0. Kodwa ke siyayibongela ke i-Kaizer Chiefs ukuthi ke umdlalo ke unqobile. Kodwa ke into ke engiyinothise kakhulu ukuthi ngesombe sokuqala ke amakhosi ke adlale kahle kakhulu, but then nge-second half mase ukujika izinto iScotland ke siyayicindezela kakhulu ke iKaizer Chiefs, ayizange ke isakhona ukuthi idlala ke ngendlela ke ebeyidlala ngayo ke nge-first half. Enye into ke engiyinothise kakhulu ukuthi kunabadlali engicabanga ukuthi kule season ke ka-2026 2027 kwi-Kaizer Chiefs abadlali ke abazoperforma kahle ngendlela ke sengibabone ngayo ke kwimidlalo ye-pre-season. Umfundo Vilakazi, uArsenal Velebaye, abadlali ke labo ke abo-2 esengibonile ukuthi ke kule season esongena kuyona ke iyona ibona abadlali abazoyisebenzela nje kakhulu ke iKaizer Chiefs. Kanti ke sesingena ke emidlalweni ke we-Kaizer Chiefs kanye ke ne-Kruger United, okuyiqembu ke engicabanga ukuthi angeke ke iKaizer Chiefs linikeze inkinga kangako iqembu ke leli ke le-Kruger United. Ngizoqala ke ngibheke ke imidlalo ke abayidlalile ke ngesikhathi ke se-off season. iKruger United ke idlale ke ne-Castle Stars kwi-tournament ke yalapha ke eMpumalanga ke okuyimpumalanga Premiers Cup, kulapho iKruger United ke iyashaya ke iVenda Football Academy ngo-1-0, yase ke iya ke kuma-final yadlala ke ne-TS Galaxy ke base bayishaya ke ngo-3-1 ke iKruger United. Kanti ke kunabadlali iKruger United ebasayinile ke kule season. Mangibabheka uThando Mukutumela ovela ke kwi-Black Leopard, uTetenda Davengwa ovela ke kwi-Venda Football Academy, uMlungisi Zwane uphuma ke kwi-Castle Stars basayina uFia Krentwari ke ovela ke kwi-Kaizer Chiefs ngeloan, uVicky Mkhawana naye ke ovela ke kwi-Kaizer Chiefs naye ke uKruger United. Bese kuba ukwanda Mngonyama oke wadlala ke kwi-Orlando Pirates phambilini, uKatleho Mohame ngimazi ke adlala ke kwi-Richards Bay ke ibona ke abadlali ke laba so far ke abasayini ke iqembu ke leli ke iKruger United, njengoba ke sizongena ke kwi-season lena ke i-season ke ka-2026 ke no-2027. Kanti ke bangibheke ke umdlalo ke lona ke we-Kruger United kanye ke ne-Kaizer Chiefs, angicabangi ngempela ukuthi iKruger United khona ke mhlambe ke ubungozi ke engayinikeza ke iKaizer Chiefs, even though ke yona ke iKaizer Chiefs kwanayo ingakabi ke sesimeni ke esikahle sokuthi ingakwazi ukuthi ke mhlambe ke i-compete ke nama-team ke well organized kwamanje, ngoba ke kuyabonakala ukuthi ke uFernando da Cruz naye ke usazama ukuthi ahlanganise i-team yakhe